Kơkuh kơ abih bang anih met wa. Ră anai ƀing ta či mŭt nao amăng tơlơi pơđŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng rĭm hrơi, đuaĭ tui kơ tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Kâo či pơđŏk amăng hră Mathiơ črăn 5, amăng jơlan 1 truh pơ 12. Tơdah Yêsu ƀuh mơnuih lu, Ñu đĭ nao pơ čư̆. Laih anŭn, tơdah Ñu dŏ be̱r, ƀing ding kơna Ñu rai, laih anŭn dŏ be̱r jum dar Ñu, Ñu čơdơ̆ng pơtô. Anai yơh jing tơlơi Ñu pơtô: Mơak klă yơh ƀing ƀun rin amăng pran jua, yua kơ Ơi Adai či brơi dêh čar pơtao Ơi Adai kơ gơñu. Mơak klă yơh ƀing mơnuih čŏk hia, yua kơ Ơi Adai či pơalum gơñu. Mơak klă yơh ƀing mơnuih thâo rơun pran jua, yua kơ Ơi Adai či brơi kơ gơñu tŭ mă lŏn tơnah. Mơak klă yơh ƀing rơpa laih anŭn mơhao kơ tơlơi tơpă sĭt, yua kơ Ơi Adai či brơi kơ gơñu dưi trơi. Mơak klă yơh ƀing mơnuih thâo pap drap kơ arăng, yua kơ Ơi Adai či pap brơi kơ gơñu. Mơak klă yơh ƀing hmâo pran jua rơgoh mơ̆ng tơlơi soh, yua kơ gơñu či ƀuh Ơi Adai. Mơak klă yơh ƀing thâo dŏ rơnŭm pơjing tơlơi rơnŭk rơnua, yua kơ Ơi Adai či iâu mă gơñu jing ană Ơi Adai pô. Mơak klă yơh hlơi pô tŭ tơlơi arăng ngă sat kơ gơñu yua kơ tơlơi tơpă, Ơi Adai či brơi kơ gơñu dêh čar pơtao Ơi Adai. Mơak klă yơh kơ ƀing gih tơdah arăng mưč mač ngă sat laih anŭn pơhiăp lu tơlơi tă tăn ƀlŏr kơ ƀing gih yua kơ Kâo. Ƀing gih tŭ tơlơi anŭn hăng tơlơi mơak laih anŭn hơ̆k kơdơ̆k, yua kơ mơnơ̆ng Ơi Adai či bơni brơi kơ ƀing gih pơ adai jing lu biă mă. Sĭt yơh tui khul tơlơi jŭ sat anŭn mơ̆n arăng hmâo ngă kơ ƀing pô laĭ lui hlâo dŏ hơdip hlâo kơ ƀing gih. Bơni kơ Ơi Adai.